Кӧні позьӧ гожйӧдчыны да кутшӧм та дырйи правилӧясӧ колӧ кутчысьны, шондӧдӧм бӧрын республикаса войтырӧс кыскӧ вадорӧ. Мыйысь та дырйи колӧ виччысьны, тӧдмаліс Анастасия Тюрнина. Сыктывкарсянь Зеленечӧдз катерӧн неыджыд ветлӧм. Ичӧт пыжъяс дӧзьӧритысьяс ва вылын асьтӧ видзӧм йылысь висьталӧны Эжва кузя экскурсия дырйи. Этот сигнал мы применяем, когда на фарватере там судно стоит, ну, маломерка, да, вот, в неположенном месте. Вот. Потом идём, когда на задержание, вот. А судовладельцы не останавливаются на знак отмашки, да, вот. Мы применяем и звуковые сигналы, и световые. Потом мероприятия проводим, когда в неположенном месте дети купаются, да. Также по громкой объявляем, что запрещено здесь купаться, проводим мероприятия. Подходим к берегу, вот, сигнал даём, предупреждаем. Ну и также проводим с ним беседу. Медводз кыдзи ветлӧны пыжъясӧн. Ӧні миян улын валӧн джудждаыс 11 метра. Ю пыдӧсас керъяс. ГИМС-ын зільысьяс серти, ичӧт пыжъяслы колӧ ветлыны индӧм инті. Пассажиръяс вӧсна кывкутӧ судоводитель. Жилеты одевать обязательно. Быть колӧ пасьтавны жилет, мед пыр вӧліны мезданторъяс пыжын. Став коланаыс, якӧртӧг тшӧтш некыдзи. Купайтчӧмӧдз колис некымын вежон, а ӧні йиа ваӧ пырны оз позь. Комиын варччыны позяс 17–19 градуса ваын. Ылӧ пырны оз тшӧктыны, вынъяс вермасны помасьны. Пӧльтӧм матрас, машинаа камера, резина чачаяс. Ю вылын наӧн вӧдитчыны оз позь, тӧв вермас нуны берегсянь ылӧ. А кодъюрӧн вадорӧ и матыстчыны оз тшӧктыны, сэки верман ӧдйӧ пӧдны. Оз позь овны ваын кынмымӧн, сэки лоӧны судорогаяс, лолалӧм сувтӧ. Предупреждаем ещё раз всех отдыхающих. Нӧшта ӧтчыд сьӧлӧдам вадорын став шойччысьӧс. Варччыны позьӧ сӧмын индӧм инъясын. Мукӧдлаас оз позь. Ми ог тӧдӧй, мый ю пыдӧсын, кутшӧм ю ӧдыс. Но пыранныд кӧ ваӧ, торйӧн нин челядькӧд, видзӧдӧй на бӧрся ёна, эн лэдзӧй пырны ылі ваӧ. Таво Сыктывкарын татшӧмыс лоас кык: Керуль да Лемъюын. Вадорын шойччан инъясын варччыны оз позь. Лоис кӧ неминуча, выянныд, пыдӧ лолыштӧй, паськӧдӧй ки и лэдзӧй сынӧдсӧ. Тайӧ отсалас кутчысьны ва вылын да чукӧртны вынъяс. Кывтны бурджык, кодарӧ мунӧ ваыс. Асьтӧ повтӧг кутӧм мортлы медбур отсӧг. Анастасия Тюрнина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.